Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Rumah Emas flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Pok Nonon. Diharapkan untuk klik tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap kru dari Rumah Emas yang bertugas mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Iya. Ini gue baru balik dari Jakarta, baru nyampe kampung. Kayak Bang Fadil gitu. Bang Fadil, Jai, dari mana? Itu habis dari warung, Bang, beli sabun. Mau udah sehat? Alhamdulillah. Ya udah, balik yuk. Ayo. Lu gimana? Nomor ini udah dapat? Udah coba-coba, tapi belum ada panggilan, Bang. Udah coba. Oh iya. Iya. Ira, sono-sono no, pojok-pojokan no, sapuin no. Iya, mana? Apa banyak banget begitu? Ini kelakuan siapa sih, Mas? Sama banyak banget gini, Mas. Siapa lagi kelakuannya kalau bukan adek lu? Masya Allah. Iya tuh, Mani. Masa tadi pulang-pulang dia ngajakin bilang itu ngambil mangganya Pong Beda? Ya, Ira, bisa dah, adek lu mah. Assalamualaikum, Mak. Kok rumah sepi banget? Rumah mana? Ma mungkin di belakang kali, Bang. Kalau tadi juga saya itu disuruh ini ada di belakang. Assalamualaikum, Mak. Lu masuk aja, Bang, masuk. Aduh, akhirnya sampai juga. Adem temen gue. Mau kemana? Di belakang kali, Bang. Soalnya Masak kali ya. Iya, soalnya udah tadi disuruh beli ini mah lagi di belakang. Udah kangen banget ya, Mama. Ira, saus tuh pentingnya tuh, ada ya, tuh. Mak. Ya udah, ntar kita langsung ke belakang aja. Ya udah, kita ke belakang aja yuk. Oke. Iya. Bentar, ini satu dulu ya. Iya. Ayo langsung ke belakang aja, Bang. Ya. Mak, Fadil pulang nih, Mak. Siapa itu ya? Mak, Mak. Suara si Fadil. Mak. Ya Allah, Mak, dipanggil-panggil dari tadi. Ya, Mak sehat, Mak. Warung lama banget juga sih dia. Bang Firwan ditungguin di depan malah ninggalin. Mak, ini taruh di mana, Mak? No, sono, no, taruh di, oh, iya. Di apa? Di apa? Dapur di, ya. Inian, kamar mandi. Fadil udah makan belum, Tong? Belum, Mak. Asal bubur jengkol nggak, Mak? Ada no, tadi Bang Firwan. Ih, mau banget, mau banget. Udah pesen. Makan yuk. Ayo, yuk makan dulu deh. Ayo, ayo. Jai, makan, Jai. Lu Ya, Jai, makan, Jai. Iya, iya. Iya. Bilang, lu rapiin tuh. Iya, iya, Mak. Dapur, Mak mau ngambilin adek lu nasi. Iya, Mak. Sampah banyak banget dah. Kusut, lagi ngapain? Ya gue lagi nyapu lah, lu kira gue lagi goreng kerupuk. Gua dong, sapu orang kaya. Oh, si Kisut, sapunya jelek. Di mana-mana juga sapu mah tuh ya, sama Pengki. Sama. Oh, Pengki gua Kisut tuh, cakep kan? Oh, emang lu punya, nggak punya kan? Ah, dasar Kisut. Ngapain lu naruh gituan di tempat gue? Lu kira tuh Pengki lu dari emas, suka-suka gua. Gua mau naruh di mana kayak di halaman rumah gua. Pengki jelek aja ditaruh-taruh pagar gua. Taruh nih di pagar lu, jangan di pagar gua. Lu ngebacot aja lu ya. Pagar jelek aja ditaruh-taruh sini. Lu jangan macem-macem lu. Lu udah tahu nenek-nenek. Lu berani lu nenek-nenek. Nenek-nenek keriput. Aduh, Kisut. Aja tuh anak tuh ngeselin banget kata dia lagi. Lah, si gentong air datang, samanya dah tuh berdua. Gua naruh salah, gua Gua diomelin. Oh, dasar Kisut, gentong air. Kisut, Kisut, gentong air. Iya, emang itu begitu tuh. Kerjaannya tuh. Masya Allah, gua kayaknya udah sewot banget sama Bandel banget. Iya. Dasar jangkung, nggak punya malu dia. Gentong air. Dia aja. Liatin aja tuh, gua timpa lagi, untuk gua timpa lagi. Timpa. Nyai, Nyai. Itu kan rumah nenek Kisutnya kemarin, Nyai. Yang kemana saya ceritain. Mana? Lah, kan orangnya butek banget. Anak Kisut, bulu, hitam, hidup lagi tuh. Mpok, baru nyampe. Emang baru lihat lo, gue baru nyampe. Mau minta oleh-oleh kali lo. Dari kisut. Maaf ya, kisut. Ya ilah, tuh orang ditanya begitu aja sombong banget jawabannya. Ya kira gua kagak mampu kali tuh beli makanan kayak dia itu begitu. La ilaha illallah, itu orang pakai emas aja selero dan tembaga kali itu aja sepuh begitu. Lah, ampun, gua mah itu baru itu gua mah ngeliat manusia kayak begitu itu. Ya kata cakep kali. Saya tuh udah kayak apaan begitu. Itu Nyai orangnya. Yang orangnya jahat banget sama kita. Yang tadi? Iya. Itu yang bulu. Iya, Nyai. Hitam. Iya. Yang jelek. Emang dia doang? Kisut. Emang dia doang. Kagak lagi. Jago amat sih itu orang susah. Ih. Ini kampung ngomong-ngomong dari dulu begini-begini aja, Sah. Dari lu kecil. Gua udah 10 tahun yang lalu, apa 25 tahun yang lalu ini kesini, Sah. Oh, dia kesel. Amit dah baru punya mas gue juga tuh ada tuh, gue bilang tapi nggak begitu-begitu amat kayak dia itu. Lihat tuh, lo rame banget gue juga begini. Lah, tuh orang baru begitu aja juga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini ya, masuk duluan aja ya. Ya udah sana masuk, coba lihat di belakang ada orang kali. Ini tas gue bawa. Iya. Ya Allah, ini rumah berantakan amat si nononnya. Oh, ini perjakannya pada kemana kali, emang punya anak laki semua. Ih, no, si Nonon panggil. Ini rumah berantakan begini. Ini rumah pada berantakan. Ada Nyai. Nyai kapan datang? Baru nyampe. Mau malu kemana? Noma lagi dipasangin bulu mata sama Bang Piran. Lah, malu melelagan aja. Orang susah aja pakai-pakai bulu mata. Ilah Nyai, yang masang bulu mata mah bukan orang kaya aja, orang miskin juga kalau punya duit mah aja masang. Dengan buat anak pada sekolah, ngapain pakai salon-salon? Orang susah aja belagu-lagu pakai masang bulu mata, ini rumah kagak diurusin pada berantakan begini, mana balak banget. Aduh. Si Non bener-bener dah. Udah Nyai, kalau mau minum aja ya. Ayo mau ke belakang dulu ya. Aduh bocah, gua disuruh ngambil air sendiri. Gua tahu juga enggak tempat air di mana adanya. Ya udah deh, gue mau ngambil air dulu. Aus banget. Aduh. Bahagia banget dah. Lagi ngapain? Lagi ngempan ikan, Bang. Kita nyari ikan yuk. Yuk. Ikannya saya empanin dulu. Ya. Cepetan. Kita mah keburu pulang loh. Dulu Bang, bentar lagi ini tanggung. Udah cepetan beraknya. Kalau ngajak kagak ngerti banget dah. Ayo deh. Agak jauh lagi kita. Dulu Bang. Dapat dua Bang, ya tuhnya dua nih Bang nah. Kita dapat lagi, mah bakalan girang nih Dek. Kita bakal ikan aja yuk. Jangan, mending kita buat balapan aja yuk, kita adu. Ya kita adu aja yuk. Ayo. Ngunden, ntar kamu jatuh. Neng tante mah. Nah, Bang Lemoy. Malah ada orang berak lagi mah. Jatuh. Jatuh lagi ya. Marah lu. Tante. Tante. Aduh, ngelin malu deh lu. Lu mulai. Kita udah dapet lele. Gimana kalau kita adu lagi sekarang? Ayo lagi yuk. Jalan. Ayo. Jalan, jalan. Ayo. Ayo, awas deh. Jangan dipegang deh. Heh, itu dia lagi pada ngapain tuh anak berdua ya? Berisik banget gue denger berdua. Ayo, kita balapan ayo. Ya, mana punya lu deh, nggak jalan. Ayo deh. Ngomel aja. Lu berdua dari tadi gue liatin lu ya, nangkepin ikan gue di empang lu pada tangkepin lu. Ini kan ikan mah gua. Kenapa? Oh. Rasa di rumah air. Bisanya ngomel doang. Oh, dasar keran musola. Lah, yang bilang empang emak lu siapa? Ini mah empang-empang gua. Kemarin juga ikan yang naruh laki gua yang naroin. Wah, ini kan empang emak gua. Ikan juga ikan emak gua. Oh, enak aja ngaku-ngaku. Au nih toran air. Saya udah pulang. Oh, lagi mainan juga. Ngelibatin ayah. Ada lagi nggak ikan tuh ke empang? Lu berdua lu pada lu ngelawan banget lu sama orang tua lu ya. Gua bilangin malu lu ntar lu. Ya deh, gua taruhin lagi. Tapi janji ya, jangan bilang-bilang sama mama saya. Awas ya kalau bilang-bilang mama saya bius ikannya semua biar pada mati. Wani piro. Lemparin. Tapi jangan ngadu ya, janji ya. Ayo. Ya, deh, ikan kita. Ini Dek, kakak timbain. Kamu tunggu ya, bentar ya. Kakak timbain dulu ya. Lah ini kampung dari dulu begini-begini aja nggak ada perubahannya. Dari gua nganterin si Salsa sama si Tania, nggak ada berubah-berubahnya ini kampung. Norak banget. Ih. Set, orang belagu amat itu. Baru datang segitu aja. Udah kayak begitu, ngomong mulu, ngoceh mulu. Saya kayak jadar dulunya dari mana aja. Berarti dia dulu orang kampung. Itu emas itu yang dia pakai sererodan begitu. Kapan perak itu januin itu. Belagu banget jadi orang. Kagak demen, kata gue kagak demen, gue nggak demen banget. Kisut, ngapa lu gerendeng aja dari tadi? Gue dengerin lu gerendeng aja dari tadi. Lu iri ngeliat gue pakai emas banyak. Hah? Lu baru punya emas segitu aja juga. Nih, emas dari Mekah. Emang lu beli emas di emperan? Lu mau bilang emas gua dari pinggiran kayak mau apa kek? Itu mah suka-suka gua. Lu udah dari Mekah itu emas lu. Lah ini mah dari Liong. Dari toko Liong no. Yang terkenal. Ya baru dari Mekah segitu aja juga lu belagu banget. Orang kampung pakai gendeng aja dari tadi. Emang kampung dari dulu begini-begini aja? Emang dari dulu memang ini halaman ini begini, kebunnya begini. Lu mau apain? Lu bisa rubah-rubahin situ. Lu bisa nggak lu ngerubah ini kebun? Gue mau udah pindah ke kota, wajar. Gue jadi orang kaya tuh udah tuh. No, di dalam juga banyak no mas balokan gua no. Lu kalau ngomong lu enak banget lu. Jadi lu mau apa lu? Hah? Mau ngajakin ribut sama gua? Hah? Dari tadi lu nyonyol aja lu. Sini kalau mau ribut. Maju sini sama gua. Lu kira gua takut sama lu, hah? Gua kagak takut sama lu. Lu kampungan. Lu kampungan. Lah biarnya aja gua mau kampungan, gua mau apa? Emangnya gua adanya begini, lu mau apa? Lu longsor. Pantas kata anak gua juga lu longsor kisut. Lah karena gua kan udah tua. Pantas aja lu gua juga udah tua. Waduh, kita berantem. Ayo. Oh, dasar kisut, dasar tua. Oh, longsor rasain nyai gua datang. Oh, takut tuh kisut tuh. Nyai gua dilawan. Beraninya lu pada main keroyokan lu ya. Tuh, mas nyai gua banyak tuh. Lu punya apa kisut? Dasar lu OKB, orang kaya baru. Oh, kisut, longsor. Takut tuh ada nyai gua. Ayo berani, ayo. Dasar gua demen gua mah. Oh, rasain. Itu aja juga sombong banget lu jadi orang. Lu kayak kan lu makanya. Lu pulang berani takut. Nyai gua dilawan. Nyai gua dilawan.